איינס צוויי דריי. מיר זיצן אין ירושלים עיר הקודש, זייער א כמארנער טאג, באלד וועט קומען שבת הקודש און מען וועט מאכן א לחיים לקראת כלה, אבער דערווייל בעט איך ביי וועלוולען ער זאל איבערליינען עטליכע לידער זיינע, ובפרט איין רוסיש און איין אידיש ליד פון גאר אמאליגע צייטן, מיט א קורצער הקדמה. יא, דאס איז א ליד וואס איך האב האט געשריבן ווען איך בין געווען עפעס מיט 20 יאר אלט אין סאוועטן פארבאנד, האב איך עס שפעטער אפגעדרוקט אין מיין ערשטער לידער זאמלונג, אין מיין ערשטער בין השמשות. און איך האב עס אפגעדרוקט מיט אידישע בוכשטאבן און אנגערופן טאקע אויף אידיש א בריוו אין דער גרויסער וועלט אריין, אבער דאס ליד אליין איז געווען אויף רוסיש. Пишу тебе на языке чужом, завистливом, до боли нам знакомом, который неизбежен, как погром, в стране, что притворилась нашим домом. Здесь увядшие души лежат на земле, Здесь прозрение, как месть, настигает. Здесь Мессии призыв заблудился во мгле И свечой одинокою тает. Здесь в дыму сигарет тонет вечный огонь, Открываются двери без стука, Аромат всех цветов обращается в вонь. Здесь, где встреча страшнее, чем разлука, Здесь умерший язык помогает дышать Тем, кто жив, но обманут с рождения, Прорастая былинкой опять и опять Среди копоти, пыли и тленья. Я здесь был или не был, не все ли равно? Спичка вспыхнет на миг и погасла. Ничего не зажжется, забыта давно Маккавейская сказка про масло. Здесь, где все, что мое, здесь, где нет ничего, Где дрожит пустота под ногами. Кто-то добрый и глупый, презрев статус-кво, Силу копит для битвы с богами. און דערנאך האב איך אנגעשריבן, לויט מאטיוון פון דעם דאזיגן רוסישן ליד, א ליד אויף אידיש. איך בין דא, און איך זינג אויף דער שפראך פון דעם לאנד וואס האט מיך על פי טעות געבארן, ווייל די דאזיגע שפראך איז מיר שרעקליך באקאנט און זי שטארצט ווי א טשוואק אין זיכרון. כ'זינג א גוי'אישע ליד, ס'איז געוויס נישט קיין חטא וואס מיין זעל ווערט דערפרייט פונעם זינגען, נאר די קייט פון מיין קנעכטשאפט דער גרויליגער וועט ווערן קירצער אויף עטליכע רינגען. יא, איך בין צוגעקאוועט צום גלות אלס שקלאף, דורך א טרויעריג לאנגער געשיכטע, איך בין דורות'דיג, כראניש און אויסוועגלאז שלאף, איך, דער נישטיגער אידישער זינגער. מיין געשריי וועט דערקלייבן זיך דען ביז צו גאט? ס'איז א טירחה א פוסטע א פנים. ס'איז קיין שנאה ניטא, אויך קיין כח, און אט זינג איך לידער פון אונזערע שונאים. און דאס איז אויך פארעפנטליכט געווארן אין בין השמשות? יא, איך בין נישט זיכער אין בין השמשות, אבער דאס איז געווען איינס פון די לידער וואס רבקה מרים זאל זי געזונט זיין האט דורכגעשמוגלט פונעם סאוועטן פארבאנד קיין ישראל, און דאכט זיך מיר אז דאס איז געווען אין דער ערשטער פובליקאציע אינעם ירושלימער אלמאנאך וואס דיין טאטע זכרונו לברכה האט געטון. יא יא. נו. איצט פון די נייעסטע ביכער דיינע, נישט צופעליג, וואס איז ארויס אין אונזער פרעהיסטארישער היימלאנד, אין ביראבידזשאן. יא. דאס איז צייטווייליג אקופירטע ישראל'דיגע טעריטאריע. צייטווייליג אקופירטע אידישע ווינטש אלע ביראבידזשאנער זיי זאלן גובר זיין אלע מסתמא ווילסטו איבערליינען עטליכע לידער פון דער זאמלונג, אדער איך האב אנדערע זאמלונגען דיינע. יא יא. איך. באלד, איין מינוט. נו, לאמיר ליינען דאס ליד וואס הייסט עצת דעם וועלטקומער. פרעג, צי אין ערגעץ פאראן איז א ברעג, וואו הייבט זיך אנעט א זוניקער וועג, וואס פירט פון שטענדיקער גרויקייט אוועק, שווים אן אן ענטפער און פארט אן א שרעק, גיי, זאל דיין שטעג זיין מיט ציין ווי א זעג, ווייס, מ'ווארט אויף דיר שוין מיט מעסערס און העק, טו ניט קיין ריסעט און אויך נישט קיין בעק, שטרעב צו א שלימות וואס האט ניט קיין עק, כאטש לויט דער שנעלקייט וועסט זיין ווי א שנעק, כאטש וועסט פארלירן דעם חשבון פון טעג, דעק די מרחקים, חי לאנגזאם, נאר דעק, סלע, ס'איז יענץ וואס מ'דארף און מ'מעג. און אפשר נאכאמאל. נו, א סערענאדע ביי דער פרייהייט סטאטוע. האב געפרעגט אייך, מאדאם, וואס וועט זיין אייער ענטפער אויף דער פראגע וואס איך האב בכלל ניט געפרעגט? כ'בין בטבע א יעגער, א טרוימער, א קעמפער. זיך פארלאזען אויף מיר וואלט איר תמיד געמעגט. איר האט פיינפול געשטומט מיט לייכטזיניקן שמייכל, בעת די שקיעה העל-רויט האט פארבלוטיקט דעם ים. האב געפרעגט מיטן הארץ, ענטפער כאטש מיטן שכל, נאר ער האט ניט געאיילט, זיך פארטראכט מן הסתם. כוואליעס האבן גערוימט, מעוועס האבן געשריגן, און א צערטליכער בריז האט די שריפה געקילט. האב געפרעגט און געווארט, זאגט מיר כאטש ביי א ליגן, זאגט מיר יא, זאגט מיר ניין, זאגט מיר אלץ וואס איר ווילט. ס'האט דער פאקעל געבליצט מיט גינגאלד פון אין די הייכן, האט ער מיך איגנארירט, בין פאר אייך א פוסט ארט. האב פארשטאנען אז אייך וועל איך שוין ניט דערגרייכן, זייט זשע גליקליך אן מיר, פשוט זייט ערגעץ דארט. אריינגעזאגט דער סטאטוע, זייער שיין. יא. גלייך ווי דו וואלסט געווען דארטן. אפשר וועל איך אמאל. איך האף זייער אז וועסט זיין, יא. א גרויסן דאנק, און ס'האט זיך אנגעהויבן ניי גוי'איש יאר, וועלן מיר ווינטשן אונז אלעמען אסאך בעסער יאר ווי ביז איצט, וואס איז געווען א יאר פון שרעקליכער מלחמה אין אונזערע פרעהיסטארישע היימלענדער, היימלאנדן, יא, זענען ביידע געבוירענע אין רוסלאנד, מיט טיפע ווארצלען אין אוקריינע. כ'וויל דיר זאגן, ביי מיר איז פאראן א ליד וואס איך געדענק איצטערט אויף אויסווייניג וואס איך האב אנגעשריבן אין 2015, א יאר נאכדעם ווי די רוסן האבן אקופירט קרים און האלב אינזל און קרים און א טייל פון דאנבאס. בין איך געווען אין אדעס, בין איך געווען אין חערסאן, אין די ערטער וואו ס'גייט א קאמף, דעמאלט בין איך געפארן אין באבראווי קוט, וואו עס איז געבארן געווארן פרוג, און אין אדעס האב איך אנגעשריבן א ליד וועגן מיינע געפילן וועגן דער מלחמה, און דארט איז געווען, זענען געווען אזעלכע לעצטע שורות וואס דעמאלט האבן דאס רוב מענטשן ניט פארשטאנען, און איצט האב איך מיין יידיש טוט די מומע רייזל האסן, כ'וועל ניט באהאלטן מער דעם ריינעם האס, און איך מיין וואס זאל נישט זיין, איך האב פיינט ראסעי. אט אזוי. נאכאמאל, די ערשטע שורה האב איך נישט געהערט. זיין. דאס ליד האט זיך פארענדיגט מיין יידיש טוט די מומע רייזל האסן, כ'וועל ניט באהאלטן מיין דעם ריינעם האס. אזוי איז געבליבן פון דעמאלט אן, און איך האב מורא אז ביזן סוף פון אונזער לעבן. וועט דער האס זיין דאס הויפט געפיל וואס דער נאמען פון רוסלאנד, רייזל, ראסיי, רופט ארויס ביי אלע לייטישע מענטשן איבער דער גארער וועלט, אבער ביי מיר זיכער. יא יא יא, ס'וועט ליידער סטייען, די האס וועט סטייען אונז אויפן גאנצן לעבן. יא, אבער מיר זאלן אויך וויסן פון בעסערע זאכן, ווי פון גוטסקייט און פריינטשאפט און ליבשאפט, און דעם שונא מוז מען באקעמפן, דאס איז אמת, בפרט אז ער איז ביי די טויערן. נו גוט אריקע, לאמיר לכבוד שבת קודש מאכן א קליינעם שאקל. יא, okay. און איך וועל פארן פארשטארקן די אידישע אנוועזנהייט אין מזרח גוש עציון, ווייל שבת איז טאקע אין גיכן. אמן.